Nyasaye tusesenie toguchigo kwana toguchiko tegera ritukeliga korwa ekanisa ya All Nations Nyasaye seseniwe hatogiwe toguchigo tegera igoro yeng'ana omorandi akokwana rero chitariki echiga isano chiomwecheni 11 mwaka chiri 2022 kiregento igoro ya Nyasaye na Yesu Kristo tari mwanya bantu amina gotore kanisa ye amate yemo aseigo tiga tonare kumanyanga nintune gentega kemo tari pasta bwieka korende kanisa engima igotore gente kemo pasta gagotenenere amate yega ye kanisa ye nagenda nyagitari goseseni omonto yomo agansesenia agantebia tiango tebi pasta tiango mbatebie aya moito umorandi omaildo tayo morengo murwaire nero yago aire ribaga kwane
pasa achakire goteba kero bachete korora omogeni oyo igo ochire kanisa eye arenge nyagitari iga arenge omorwaire mono, lakini rende bakamusabera bono tutagete gokora obwanchani bwa omonene goikera bari bataikwenyara abarwaire tubakonye tubasabere omonene akora obwancha kwayene ntobasa gosiria obwanchani bwaitu korwa Nyasaye toikere bari batagete okogania kwa amasabo na ogotarerwa bamomanye Nyasaye bamanya ng'a Nyasaye nao are nabarabwo. Omogaka oyo gacha bake ekanisa nao are naintwe kere esabato nora taikwenyara buya, lakini orire eira ng'a na ekanisa ntatige kiagera yagera nabwenire narure nyagitari orure nyagitari nao are ekanisa iga aikaransete, lakini abande mwarengao akaru nyagitari agacha tarabwena buya kabisa agacha omokutano bwa ekanisa abande mwarengao tokogenda ensemo ya kabere abana barenga iga iga barenge omokutano iga, lakini abagaka na abang'ina mwarenga eboria aye Nyasaye nkiagokoreire iga agosesenirie iga atagete okora ogwancha kwaye abasae iga nabo barenga iga omokutano tiga tobamo nyona abagaka abang'ina bara ababwatani bachorire gokora egasi mbarengao, lakini nabasabeire ng'a tiga Nyasaye atobeke amo tobe eamate eyemo na kobwatana. Oyo obatisirwe iga are ekeombe gia ogokora egasi omonene. Iga bachorirwe gocha gochora abakori egasi mbachora abanto nekero gwachorirwe erwe okore egasi omonene. Abang'ina nabagaka momanye ng'a nini moragere abana baito abake bagenderere gocha ekanisa igo tobe tiyare gokora egasi omonene ande onsi ase tore kanisa ende yonsi ore kora egasi omonene kiagera aye okorangeirie buna omobwatani okore egasi yaye gere oikere baria bataikwenyara abatagete kogumanya erieta ria omonene. Iga abanto bonsi pi tiga tobwatana amo. Iga goteba ng'a ebiombe bia abanto bache gochorwa emiaka yabo abana abasae abagaka na abang'ina na abagotu kere ekeombe ngechora abanto babo bakore egasi omonene. Ekeombe gionsi ore erwe
erinde onyare gokora egasi omonene Nyasaye nagoseseni nabanaga bateba buya ng'a basomiwe egere bamanye ng'a nki barakore bagere ekanisa egenderere gochia motwe na twensi nabo tobwenerete kweboria riboria erio ng'aki nki torakore egere tokonye ekanisa egenderere erieta ria omonene riikere kera omonto egere tobe egento ekemo igo eki naki atagete gotebia abanto egere bamanye buna bakoeboeka ang'e egere ogochora gokokorwa gokorerwa amo eki bono naki nkoratiga erinde arakora erinde tomanye gosoa gokora ande boronge.
Wasaba kore tonga maneno sesenia itochu kwana viju aga chiri daria wasiri daria Yesu Kristo mokoni Matayo kianda kibungu 35 Matayo kianda ibungu 35 pake 35 isatu itogogete muno sheria numuya Nyasaye numuya oretire erde mung'ina erde chire korinya gitari tugwaka omonene mbuya mono Nyasaye agenderete komatumia ase egasi yaye emaiga tugwaka mbuya mono gisenge kia bana bamboretie mbatebie ng'ang'ai togenderete gokora gochora tore abanto gochora abakori egasi ekanisa emiaka ebere egocha ebukuga gateba genda otebia abande igoro ya obwanchani bwa omonene iga egento ekenene nkeri ng'a goika tokore egento ekiya tokore twerine intwe abanyene twerwe tokore egasi ya omonene ainde kero twachorirwe tokore egasi ya omonene nyora tochoriri goika obe omonto ore tiyare kwerwa rinde okonye ekanisa egere ikeranie eira ya ekanisa egwenete goikera abanto bonsi twensi pi tiga tobang'e ase ogokora egasi ya omonene kero omonto ntobwate ribaga gwechora intwe tweka abanyene orente erieta riao gochia ekanisa egere oegwe ribaga okore egasi eria oranyare nowake richukura nabo gwechora bweka omonyene orente erieta riao ribekwa ase otagete gokora egasi igo ande onsi ase ore erwe erinde otebie abatang'ani ba ekanisa ng'ai otagete okora egasi naoegwa ribaga okore egasi ya omonene kere Nyasaye ogochorire gokora egasi yaye ase amatuko aya iga ya omoerio tiga abanto twetigane amina ekero buna okogenda nka igo obwate amabaga riokonacha ekina ng'aki orakonye ekanisa yao egere ekore egasi ya omonene ekero emetienyi abakori egasi emetienyi kianda ekero kwairwe twachorire obwate ribaga riokorora ng'a nonyare okora egasi eyio enye tokonyara nabo ogoteba erinde torigie omonto oragokonye
kiagera ntutagetio oigure ng'a obetereirie no kweli nayo monyene ande tusabe omonene akona agosesenie ende okore egasi yaye. That's what I wanted to let you know that I'm waiting until he gets preaching. Well, but the thing is, if someone's watching and there's nothing and then there's something, you know, just preach a different sermon. Can't you preach a different sermon? I don't want to. He can't understand what you're saying anyway. Just preach a whole different sermon. You have an opportunity to, but you're not going to be able to keep people if you're. You are saying that I preach my own preaching? Yes, no. preach your own sermon. No one's going to have a clue. But what about those people who know English say hear what he's saying? Well, I'm picking up on this now, so I'll just stop the stream. Okay. Ukorandi kwa rero igoteba ng'a omonto obwanya bantu omonto bw'abantu Yesu akagenda kirase Yesu akaenda kirase ine gitabo agosoma kiama kiritua teba isano na mibungo mirongo itatu na isano isatu akagenda kirase okurandia na kotebia abandi goro y'obwanchani bwanya tata
Enke esabaya egasi yaitu no kogenda kirase ande onsi kuikira baria abanyagita abarwaire bataramumanya Nyasaye twensi pi igo tutakeire kogenda tuikire baria bamotagete kumumanya omonene tusabire baria abarwaire abatikoni n'abang'ina n'abakaka babatang'ani b'ekanisa togang'e akagokigwa ase ogoikera baria batagete gokora egasi ya omonene akabatoma kirase egere baike kirase buna ching'ondi goikera ching'ondi chionsi onye tori omwororo na omonto obwate obwanchani tokonyara gokora egasi ya omonene igo goika totige tokore egasi ya omonene kende omonto obwate etabia eng'ao takonyara gokora egasi ya omonene onye tobwati obwanchani tokonyara buna Nicodemus arenge ang'e gokora egasi ya omonene iga amanyete ng'a okogenda egasi yaye na ogoikera baria batagete komomanya Nyasaye. Igo obwate egasi enene iga nora gosomete mono tegokonya kende onye bwerineti aye omonyene okore egasi ya omonene tetakeiri otware chidigiri onyore omanye okora egasi ya omonene monyigwete baminto tari notaba omonto osomete igo nabo okonyara goikera abande onye kwerwete naende gwetiganete gosomete ebuku komanyete eng'ana ya omonene nabo ogotebia abande buna ebungo ya 37 egoteba eng'ana ya monene nabo ere naintwe abakori egasi nabake egasi iga ere nyinge abakori babeire abake ngwetigana ore erinde enamba ya omonene eicho ebe enene nore tiare konacha obonyansi nore tiare koabusa nore tiare gokora egasi ya omonene ime ya ekanisa ebungo 35 nabo egoteba omonene agoteba ng'a iga akorigia abakori egasi bakore egasi yaye eyio nere esaba yaito Mathayo 23 ebungo 13 iga egoteba tetakeiri otware chidigiri omanye komanya buna ogokora egasi ya omonene nabo ayio agoteba kiagera onye tomanyete ebuku nabo togotebia abande igoro ya obwanchani bwa Nyasaye twakwana igoro ya ebuku egere abande bamanye omonene ebungo Mathayo eyio 23 ebungo 18 nabo egoteba chinguru chionsi igo nairwe korwa igoro na inse togenda ande onsi gosomia abanto bonsi bense na kobabatisa ase erieta ria Tata na Omwana na Omoika Omochenu bamanye ebinto bionsi pi na komanya egasi ya omonene na Nyasaye agoteba ng'a nore naintwe mpaka omoerio bwense iga ere boronge egototebia tesemeneti ng'aki osomete
egente ekene nkeri ekero banyorete omoika omochenu tokonyora omoika omocheni onye toretigana aye gocha ase omonene. Onye Nyasaye takonyora ogoseseniwa korwa ase ebinto ogokora aye bono ogosaretie. Yeso nore naintwe onye Yeso ore ime yao tari aye ogokora Nyasaye ogokora. Eira yao neri iga amenyete naende nkomosesenia naende ngokomosaba omonene ore moyo naki aende iga omanyete naende iga omanyete buna oyo minto arue eng'ana buna Nyasaye amokonyire. Nyasaye gagototebia onye tomomanyete nabo tokokwana eng'ana ya obomaene ng'aki Nyasaye atorusirie naende ng'ai atoikirie. Onye kora omoika omochenu ore ime yao goika toba abanto tobwate okobwatana. Tobwatane intwe amo buna ekeombe tokore egasi ya omonene. Ntobasa kwebagana ime ya enyomba ya omonene goika toigwane tokore egento ekemo tobagane kera omonto amanye eke akogenda na ogokora saitani tabasa kobekwa gati yaito egere obwanchani bwa omonene bonyare gotoraa na gokora egasi yaye. Tiga tokore ebinto ebiya bia obwanchani erinde erieta ria omonene ritogigwe. Nyasaye gagonchora egento ekebe kiabekia ekero tomwegenete naende tomotang'anetie abe omorai oito. Ebinto ebibe biabaganire eamate emechie yasarekire ase engencho kera omonto agwetaka gokora ebinto biaye ribaga togwenerete gotiga Nyasaye akore egasi. Chisimi tobwate nyomba chiagerire twasinyanire kiagera tokorikerana na abanto twatebania ebinto ebibe biatagora omochie ribaga togwenerete korigereria nkento eki keratobeka amo. Naintwe nabo togwenerete gokorengereria ebinto ebio ekero togokora egasi ya omonene ntobasa kobaganwa tokore egasi ya omonene amo. Abande baito igo tosirete abande togocha ekanisa lakini atoregerereti chisimi ribaga togotegerera eng'ana twarwa ekanisa totabwati birengererio gose totamanyeti ng'aki kiarandigwa. Na abana abatorigereretie ebinto chisimi buna togotumia chisimi ekanisa ime ribaga twachete ekanisa komotobia na komobaka Nyasaye. Igo baminto tiga tomanye kende nkei torakore ekiya onye ntorigotiga Nyasaye abe nere omosingi bwa obogima bwaito na ebikoro biaito. Ntobasa gokora ebinto bia ense eye lakini tiga tokore ebinto bia omonene. Nyasaye agotorangeria tokore obuya bwaye ekiagera baria abana baito kebare ekanisa barore ng'aki tokwerenda obuya bwaito mborobi ebinto togokora nebia na ebuku gose nekobwatana na ebinto buna totagete tokore intwe abanyene. Igo baminto tiga tobe abanto tokweboria ng'aki abande barache baba babwatani b'ekanisa yaito
onye togokora ebinto bitabwari bio monene wika tokora ebinto biokwigwana togokora ebinto ekemo togokora egasi omonene na intwe kara tokorigererigwa twarorekana ng'a Nyasaye naro otorana kere egento togokora ekiagera ebindamwamu neribero ndigo tokonya Nyasaye nyora Yesu nabakorete igo igatiganete kara bakomorama tachieti kobarama iga babirete akabatebia mumanyeti omonto mogokwana nere intagete morengereri sana onye mubwate omopasita igekagete ng'a nere bweka ng'a kendi nkiyo kerakorekane ataiyo oiyo omopasita oiyo gasirite ekiagera kero omonto ore ekanisa omokori egasi bwa ekanisa igo Nyasaye omosesenirie igagwenete togwenete gotegererana twamanya ng'a ebinto togokora ebire biesabe eyemo ogotogia erieta ria Nyasaye na koimokereria erieta ria Yesu Kristo igoro igo baminto tiga tomanye ng'a Nyasaye otoire ribaga tokora obwanchani bwaye na egento torakore ekiankeri ng'a kero twamanyire gosoma ebuku na kobwata amang'ana ya ebuku amang'ana aywo naro toraire ase ekenyoro egera abande bakoigwa ring'ana eri togokwana baigwa obwanchani bwa Nyasaye na Nyasaye agototebia ng'a nao na intwe na bionsi pi togokwana nabisesenie egere bikune baria bataramomanya bache ase enyomba yaye naye ebori aye bweka omonyene inche nki ngokora ase enyomba ya omonene igoro omonto ogokora egasi ya omonene gose igore igoro ororo gotagora ekanisa goika twebori sana Yesu ekero arenge korandiaga osa goteba buna togosoma ebuku kera ring'ana igarenge gokwana igarenge gotogia omoika omochenu na tata ore igoro aye ng'ogotogia naye gwetogia gose ngotiga ore bionsi pi ase obwanchani bwa tata na omoika omochenu onye tori gwancherana na ebinto ebio igoro yao ekiagera ebinto ogokora na ebiao abanto Nyasaye agototebia ng'a onye moyo inyegenete kora obwanchani bwane iga mbatebia iga ng'a tiga bwegene na gokora egasi ya omonene egento ekenene nkeri ng'a tiga tokore ebinto giakogera togocha ekanisa onye gwanchete ng'a ogocha ekanisa obatiswe gokobatiswa ase erieta ria tata omwana na omoika omochenu abuna bwabarai obogima bwao bwetigane ere akorae buna aye okora mwana agwenete gwetiga egere aye buna omoibori omworokereri chinchera akogenda egere chibe echia obwanchani bwa tata ore igoro na bari bagocha ase enyomba ya omonene buna ababwatani abayia iga banga buna abana bakotorigereria ng'o inwe buna more ekanisa inki mogokora egere na barabwo basome buna abana abake bagosoma inki ogokora egere abagokorigereria bari bagocha ekanisa buna abageni bamanye ng'a obomaene Yesu nare iga omoika omochenu nore enyomba eye iga Nyasaye agotoma abanto ase engencho ya ogotoinyori ng'a noonde iga iga goika mokore egasi yane naba ng'a tibwancheti monto gose nomwanchete kora egasi ya omonene
omoiko mochenu orae egere bamomanye Nyasaye. No bano tonyancheti gose nonyanchete oiko manye ng'a Nyasaye nabwate esaba y'omokera omonto ase obogima bwaito. Tari ng'ani ekero togoteba ntwanchete omonto igo togwancha omonto ase eng'encho ya ebirengereri biaito, tari ase eng'encho ya obwanchani bwa omonene tata. Kiagera ekero Nyasaye nabwate emibango osa koinyora egento Petero, Yohana aborokigwa ba omonene. Kero omonto iga abwate esaba yaye aire na omonene agokora. Nobwancha na otancha Nyasaye iga abaete egasi bagokora. Naye nakoete kere omonto ogoseseni kwaye abegete ase obogima bwao okore egasi yaye. Kiagera Nyasaye agoteba ng'a onye konyanchete kora obwanchani bwane. Tokore egasi ya omonene Yesu Kristo bokong'u mboiyo ekero togotiga twetigane tokore egasi yaye. Tobasa gotiga onde bwensi aire omogoko ekiagera omogoko igo okorwa ase Yesu. One Yesu ore ime yao onde taiyo oraende oraonchore obwanchani bwao na omogoko. Igo kaba omobwatani o Nyasaye tari omobwatani bwa ense eye. Nyasaye natwanchete tiga totige bionsi tokore obwanchani bwaye. Moigwete egento nkobatebia omonene Nyasaye nabo are naintwe nere natorokererie abang'ina. Onye mogontegerera buya egento ekenene nkeri ng'a goika tokore egasi ya omonene onye twensi tore ang'e na enyomba ya omonene tiga toba abakori egasi yaye egere atworokererie atotebie ng'a ninki keragere omonene abe nere omosingi oito. Onye tore na chinguru chia omonene tiga tokore egasi ya omonene na tobande onsi ase tore
tiga torengera rigoro ya egasi omonene tari egasi ya ebikoru biaito. Ebinto bitari ebiya tiga tobitige. Ebinto bio tokonya gotebania bitari kwagacha tiga tobitige. Ebinto bitari ebiya tiga tobitige siko. Egere tokora obwanchani bwa omonene. Nyasaye nomuya ase tore. Yesu iga abwate obwanchani noboremereria ekero abande batarenge gokora ebinto bire mamincha kobua ebiakobatebia iga arenge kobabera goika totware obwororo na okoigwana ekiagera twensi pi igo tore abanto togwenerete komanya ng'a kende nkio torakora Yesu ataiyo moinyore ng'a ebitogokwana tiga bibe igoro ya obwanchani bwa tata ore igoro. Na ekero tokora ebinto tiga tokore ebinto bikogera abande bamanye ng'a omonene nere omotang'ani bwa kera egento. Na ebinto bionsi pi tiga tokore omonene abakwe ekiagera nere orendete eamate yaito, nere orendete abana baito, nere orendete abasani baito, nere orendete abairi baito, nere orendete esabari etwarure abakase tore nase tokogenda. Iga tokomanya ng'a kende nkeiyo totakore omonene ataiyo. Na ekero togosaba tiga tosabe ng'a omonene abakwe na kende gionsi togokora. Intwe tori abanto bakwenyara onye tata tari ime yaito naende ntori komotiga abe omotang'ani oito. Amatuko amange tiga tweboria ng'a abanto mbarenga twatareire ekiagera ekero togotarera na kobatebia obwanchani Yesu agoteba ng'a tiga abanto mbabase gotwara ribaga bagoteba ng'a ntwaigwete ring'ana ria omonene na intwe torarora togwenerete gotebia abande igoro ya obwanchani bwa tata. Ebinto agokoreire na ebinge ogwenerete gotebia abande ng'a ebi nakorire eke na eke na eke tari igoro chinguru chiane na echia omonene. Okobua na okwa omonene tari ogwaito tiga tokore abanto tobe abanto ba omonene abakori ba omonene bionsi pi ebitogokora tibeba igoro ya okwegena gwaito gose obotenenku bwaito korende ase engencho ya okoimokia erita ria omonene igoro. Noro na ekero tokobera ase abanto bande tiga ntobasa konya koboria ng'a endagera eki mokoria endagera ki eki amaru mokonywa gento ki mogokora. Intwe na aba ntori gokora binto ebio. Ntori konachera abande ekina tiga tobainyurie ng'a obokong'u bore ororo ase egento eki mbokong'u ki. Egere okonacha egento ekio mbogere obogima bwaito bobe obotambe gose oborwaire mbobase koba ase omobere oito. Tari ng'a na okobanachera ekina lakini na okobainyora ng'a kogenderera gokora ebinto ebio mbikobagira atambe ekiagera ebiragera abanto morware. Igo aye bweka eborie ebinto mbiro ogokora nonya naye okweboria ng'a ebinto ebi iga mbibwataine na obwanchani bwa omonene. Igo tiga tomanye ng'a Nyasaye na omuya nere nagere tokore obwanchani bwaye.
kiagere ebinto binde mbire togokora noro na biragere nyoana ntwe abanyene amaina itasareke na omonyagitari akara agototebi ng'a ebinto ebi ogokora na eke na eke na eke nabia biagerire amaina akare gotagoka boria bweka omonyene twakorire ebinto ebi ase omonwa oito na Nyasaye agotoinyori ng'a obwanchani bwaye twakorire obuya gose twakorire ebinto bikogera erieta riaye ndibasa goikera baria batamoramomanya. Igo tiga Nyasaye atosesenie egere tokore obwanchani bwaye tokore ebire ebiya ekero tokorwa Nyasaye atorangerie gochanka tomanye ng'a twatigire obwanchani bwaye bogendererete twasesenirie abande twabeire aborokigu baye ase ense eye iga eki naki egento ekenene tiga Nyasaye atosesenie atorae goika kare na kare ekiagera nankobainyoria ng'a na Nyasaye na omuya naende iga agotoraa atagete tokore obwanchani bwaye baminto gake. Ekiagera ekero twakorire amaya ase obogima bwaito na tokwa iga tokoganya rituko riria omoe riagocha gotwoyia tomanye ng'a nao tore namba eria ase abaria akocha korangeria atebe inchuo mwana one egasi gwakorete nengiya. Igiokera rituko eboria aye omonyene ebingokora ebingokwana ebinkorengereria igo bire bikwagacha gose bigotagora engencho buna Petero arenge korera ng'a arenge gotebia Yeso ng'a yaya inki Yeso ogochandekera ekabira eye naende otaete goenda gokwa akeba ng'a Yeso gachete egere akwe egere ebibe biaito binyare gosibiwa aye na inche ebikoru biaito ng'aki tokonyara gokora egere obwanchani bwa tata bonyare kogenderera. Nyasaye atosesenie atokore obwanchani bwaye egere erinde erieta riaye rigenderere gotogigwa na baria intwe buna eamate tiga tonyare gosoma amo buna eamate na kende gionsi kegogokora nigo bigotogia omonene tari intwe togwetogia. Ebinto binge ebinto bitano biri ntaete gokwana tiga abande bagokiwu naye ebi ogokora tobasa gokora ebinto ase engencho ya ogotaka gotumia abande tobasa kweba tobasa komocha gotogia abande tobasa konya kobatebia ebinto bire mamincha motwe mwago ase obosio bwa abanto bande tobasa kweba koboria abande ebirengereri biabo tiga nkogana iga abatang'ani abande bagokaga ng'a kende atakoreti gento gete egento nkerakorekana buna biatakeire tari aye bweka oranyare gokora bionsi tiga abande omanye ng'a abande nabarabwo mbanyare gokora egasi eywo egasi iga ere engiya goika tomanye ng'a iga tokoba omonto bwa abanto
keroro muntu bwa bantu igo gotakakero muntu arente ngana eragache tu basakere gento nga utarakwana into inga gokorekana manyanga abantu bande mbabwate ebirengera riawa biragere engana egendera gochimotwe norangi eso nabatigete aboroke bwaye agakore gasi atari konya kobabwati korumagega abegenete nga bari bere abegenu banyasaye nabakora obwanchane bwaye na intwe bari tokore gasi kama se kanisa nabo bagokore gasi omonene onye batagetwe ogokonya nabo bakoboria naende barache gokoboria onye bakwegenete onye baroche ngago bachaete kende nkeyo okagete ngamba kende baragokora igo base mbao cha gokoboria igo tiga tumanya nga turi gente kemo obotang'ani bwaito tiga bora obuya onye tosigeta abande togokorera abande obuya naende tokobosika tumanya nga ayabo nabakwa akorenta obwagacho ase esabaria ya gokora egasi omonene naki ekogera togwenete abande ribaga ng'a aye ng'aki oroche ase amang'ana aya nora Yesu nababoretie aboroke igo baye egende ekero bagokwanire omanya kobatebia ng'a eng'ana yao igere iga gose egere iga naki akamanya gotebi Petero ng'a Petero eng'ana eywo gwakwanete ringiya kabe magega yane ekiagera nkagete ng'a gwatebiwa botambe nomanyete ng'a motu ogocha kwana iga na ogokwera abanyabibe ebirengera biaito tiga bibe ebiokwagachana nokwagachana okwo nkori ng'a tosika abande binkwana bagokwana ekero twasikanire nekero ngotaka kokonya nabo ogwancherana ekiagera omanyete ng'a ogonkonya goetera ase obwororo tari ase obwochai kere egento tonya goteba ng'a inche bweka kende inche bweka tari tokoenyara nyoa Yesu tatebete ng'a ninche igare gokwana ng'a nase eng'encho ya tata ore igoro kende nkeyo ndakore tata ataiyo tata agantomete ngocha gokora eke na eke igo baminto tiga tomanye ng'a tari intwe korende tari inche korende intwe abana bomonene tiga Nyasaye atorae atorokererie atwagache gotorache amo twancherane ng'a tiga tokore eke tari inche korende intwe eki naki egento ekenene ase obogima bwaito na ebikoro bionsi togokora ase egasi omonene intwe twakorire eke moigwane mokore egento ekemo tosikane ase intwe ekiagera engabuna ekero abaibori muri koramana ng'a nayogerete omwana oyo are iga igo twancheranete enche buna omogaka na omong'ina tokamanya konyora omwana na omwana oyo iga noyoito naende intwe abanyene nintwe togwenerete kwerenda torenda omwana oyo iga tomorokererie erinde ekero akomanya ng'a abaibori bane tari omoibori oyomo abaibori bane intwe etokorenta obwanchani egati yaito ogo twasikana
tuanjana kiagera tosikaine toerane ti amasikani na masikani aina arakogera tokore gasi omonene tutari korenta bokongu ase ayamato yaito ase abakori ase kanisa yaito igo tiga tokore gasi engia tomanyana buya ebitogokwana na ebitogokora biagache erieta ria omonene tiga Nyasaye atosesenie ase erieta ria omonene tiga Nyasaye atokonye tokore egasi eyio. Tiga twebori iga inki ekoregera abanto batwancha gose bacha gototegerera igo torabuya torabang'aini gose toraba ororo tobwate obwanchani amasikani na okoigwana ase abanto bande ebori ng'a inki gekeragere abanto bande batotegerere naende barore ng'a intwe nabo tore amo. Egento ekenene nkeri ng'a tiga toba abanto tobwate okoigwana na obwanchani abaebeso ege nabo egotoinyoria igo togenderere kwagacha erieta ria omonene ase igo erieta rigotoinyoria ebuku egotoinyoria ng'a togenderere gosomia abande igoro ya obwanchani bwa tata kiagera ere nere omosingi bwa obogima bwaito na kero bamanyire ibo bamanya ng'a omosingi omuya na okweyagacha ase erieta ria tata erio omwana na erio omoika omochenu. Ekero okogenda nka esoma ebuku ya abagalatia na emereng'anio ekero iga egototebia ng'a tari ase engencho ekerogo obwate korende ase obwororo na obwanchani obwate tari ng'a na ekerogo ki obwate korende nki oranyare gokora obuya tari ng'a inche na epasta inche omopasta inche omoelder korende ninche omwana o Nyasaye ogokora obwanchani bwaye ase amatuko aya ya omoerio. Tiga Nyasaye atosesenie tokore obwanchani bwaye egere ebitogokwana na ebitogokora bimotogie tata buya mono. Igo tiga tebia buna bagaka na abang'ina tosikane omogaka takoba mogaka onye omong'ina tari amo naye na abana bao mbari amo naye. Twensi pi omoibori iga ore omoibori ase engencho abana bao baroo bamanyete ng'a ntobwate obwanchani ase emochie ocho na ekanisa yaito obotang'ani ngokoba ororo onye ababwatani mbasigeti abatang'ani ba ekanisa. Nyasaye tiga atorende atotang'ane atworokererie egere tokore obwanchani bwaye tiga tobe abanto tiga tobe omobwekano ase bari batagete komomanya Nyasaye baminto. Yesu gachete korokereria aborokigu baye ng'a ngasi ki bagwenete gokora egere kero abande bakobarigereria barora ng'a Yesu nore ime yao naende intwe buna abari tora abatang'ani ba ekanisa
tiga toe abandi chinguru egere na barabuo bakore egasi omonene ntobasa gotukorora ng'ake ntotakora gento nkegokorekana onye nkerueti ase tore lakini tiatoa abande ribaga na barabuo bari baireri obotanga egasi ase ekanisa na barabuo barente ebirengereri ng'aki nkitorakore egere ekanisa eye egenderera gokina tiga omonene atosesenie twetigane egere abagotorora bakorora ekanisa barora Yesu ime ya ekanisa eyo mbuya mono Nyasaye atosesenie igo twakorire iga ase obomanene ng'a ogocha ekanisa na kobwaba omobwatani igo ogosoa omwororo ase eng'encho ya ogotaka koagacha ekanisa eywo ebe enkong'u nibwati na echinguru ase okoba oyomo bwa ekeombe keria gekwagacha na korenta obomo tari ogotagora ekiagera igengauna abanto 10 bagosoa ekegwanda gwaka omopira tari oyomo ogweka oraka omopira egere etimu ebwe abanto bakoyana kobwata omopira kwareria oyonde nori onde oareria oyonde nori onde oareria oyonde inde mwamanya konyora ribaga ria okonyosia na ekero atimu eriende ebwate omopira na minyoka onye egori omonto oria okorenda egori tabwate orororo ata onye taiyo ere rahisi konyosia lakini ekero aro omopira ogotomwa oyo bwata oteba ng'a mori konyosia iga goika tobe egento ekemo togoigwana egere tokore obwanchani obomo tobe ekeombe ekemo tobe abanto babanto egere tokore egasi engiya na ekero twaekorire igo abanto mbatogie etimu eye yaito egekora egasi buya igo tiga tobe na igo gento ngosaba nkeri ng'a tiga Nyasaye abe nere omosingi bwa ebikoro biaito korwa bono goika ekero agocha atebe mbuya mono omosomba one gwakorire abasomba bane mwakorire egasi ase ense eye na bari babwate ribaga mbanyorete ribaga bagaika ase more mogakora obwanchani bwane oyo tategererete aya abaerire mbuya mono naende inche bono motimoke ekiara mwakorire egasi engiya Nyasaye abe nainwe goika mokore egasi yaye mpaka ochire gotorangeria ache gotoira igoro Nyasaye abasesenie mbuya mono.